Ma toile propose, mais n'affirme jamais. Ne pas chercher à convaincre, à prouver quoi que ce soit. Ma toile est aussi un anéantissement. Quand je peins, je ne sais pas ce que je fais, où je vais. Il me faut chercher une issue. Je travaille jusqu'à ce que je n'ai plus à intervenir. Réaliser une toile, c'est faire que tous ces éléments parviennent à une unité. Une unité d'ailleurs précaire, fragile. On connaît plus souvent l'échec que la réussite, en peinture comme dans la vie. Il faut se laisser dominer. Quelque chose cherche à naître, mais je ne sais pas ce que c'est. Je ne pars jamais d'un savoir. Il n'y a pas de savoir possible. Le vrai n'est pas un savoir. Les mots ne sont rien. Ils ne sont que du bruit. Il faut beaucoup s'en méfier. Quand je vais vers la toile, je rencontre le silence. Ce monde mécanique nous asphyxie. La peinture, c'est la vie. La vie n'est pas dans l'invisible. La toile me permet de rendre visible l'invisible. L'art nous délivre de façon illusoire de cette chose sordide qu'est le fait d'exister. En art, il n'y a pas de désillusion, car l'illusion. Le mot « art » comprend tout ce qui est cause de plaisir, sans pour autant nous appartenir. La trace d'un passage, le sourire offert à quelqu'un d'autre, le soleil couchant, le poème, l'univers objectif. Posséder, c'est perdre. Sentir sans posséder, c'est conserver, parce que c'est extraire de chaque chose son essence. C'est user d'un sens spécial, d'un sens inné, pour constituer une belle substance. C'est ainsi que la nature crée du diamant, de l'or, du saphir, de l'agate, du métal précieux, de la soie, de la chair. C'est un don de sensualité délicieuse qui peut, avec un peu de matière liquide la plus simple, reconstituer ou amplifier la vie. En empreindre une surface d'où émergera une présence humaine. L'irradiation suprême de l'esprit. C'est un don de sensualité native. On ne l'acquiert pas. Nos désirs sont des pressentiments, des possibilités qui sont en nous. Les couleurs sont des actions de la lumière. Regard sur soi. Sous la lumière d'une bougie, je m'écris. Je m'essore et fais sortir toute l'eau qui débordait. Il se trouve que je m'assèche à une vitesse tellement grande que je me sens devenir bois. Le boisage est dur à vivre. Ça commence par les orteils, les mollets, les cuisses, le sexe, pour qu'il s'assèche totalement de sa chaleur accueillante. Il faut beaucoup de... On arrive au sein. Eux, après le boisage, tombent comme des pommes sèches. Mon visage se craquelle. Il se fissure, tombe en fragments. Finalement, il ne restera de moi que mon regard. Je n'arrive pas à voir mon regard. Il fuit, il ne veut pas de moi. Un souffle éteint alors la bougie. Je ramasse, croûte après croûte, mon corps. Et tente de me restituer à moi-même. À la fin de toute cette acrobatie, je me rends compte que je ne suis plus ce que j'étais. Je me regarde dans une glace et je vois une Malika vide. Oui, vide de son liquide, de son sourire. De son regard. Ne te lasse pas de crier ta joie d'être en vie, et tu n'entendras plus d'autres cris. Fais de ta plainte un chant d'amour pour ne plus savoir que tu souffres. Mieux vaut marcher sans savoir où aller que rester assis sans rien faire.
un lapin désert, couleur désert. Mais un jour s'avance, fente de l'ombre, une caravane. On ne peut aimer une image, on ne peut aimer un ver de soie, ni une pierre, ni un nuage. Mais on peut toucher un visage et l'aimer des doigts. Il ne faut jamais chercher le bonheur. Il passe sur la route, mais toujours en sens inverse. Tout le grand charme poignant de la vie vient peut-être de la certitude absolue de la mort. Si les choses devaient durer, elles nous sembleraient indignes d'attachement. Dans ce corridor où passent de singuliers nuages, je finirai par investir la douce moiteur de l'encre. L'insolence de cette vie à vouloir tout retourner contre vous, martyriser, humilier et inoculer cette rage de ne plus combattre. C'est qu'il nous faut consentir à toutes les forces extrêmes. L'audace est notre problème, malgré le grand repentir. Et puis, il arrive souvent que ce qu'on affronte change. Le calme devient ouragan. L'abîme, le moule d'un ange. Ne craignons pas le détour. Il faut que les orgues grondent pour que la musique abonde. De toutes les notes de l'amour. Lorsque l'amour vous fait signe, suivez-le, même si les voies sont dures et raides. Et lorsque ses ailes vous enveloppent, c'est de lui, quoique la lame cachée dans son plumage puisse vous blesser. Et lorsqu'il vous parle, croyez-le, quoique sa voix puisse fracasser vos rêves comme le vent du nord qui saccage le jardin. Car de même que l'amour peut vous couronner, de même, il peut vous crucifier. De ma mère.
deviens un soupir parmi d'autres. Dis-moi ce que tu vis au ciel de mes chimères, quand ton regard brilla pour des mondes sans astres. Alors, je foulerai tes lèvres de baisers, quoi que chantent les coqs au matin qui s'élance. Je dirai à la nuit de nous fermer les yeux. Depuis le saule, une colombe dit sa peine et me récite à pleine page son amour. J'admire et ne sais trop. Est-ce la solitude qui lui fait à tout vent interpeller l'ami? Un cœur aimant s'afflige en entendant sa plainte. Et pourtant, n'en comprend pas la moindre syllabe. Si tout ce qu'elle dit de sa peine était vrai, pourquoi ses mains fardées et pourquoi ce collier? À mesure que l'on vit, à mesure que l'on crée, à mesure que l'on aime et qu'on perd ce qu'on aime, on échappe à la mort. À chaque nouveau coup qui nous frappe, à chaque œuvre qu'on frappe, on s'évade de soi. On se sauve dans l'œuvre qu'on a créée, dans l'âme qu'on aimait et qui nous a quittés. À la fin, Rome n'est plus Rome. Le meilleur de soi est en dehors de soi. En ce monde, nul ne peut me saisir. Car je réside aussi bien chez les morts que chez ceux qui ne sont pas nés. Un peu plus près du cœur de la création qu'il n'est d'usage. Et pourtant, encore bien trop éloigné. Si tu es un Edelweiss, je grimperai la montagne bleue pour te cueillir. Si tu es une fleur aquatique, je plongerai dans les vertes profondeurs sous-marines